Пир тӗртекенрен тӗп хула ертӳлӗхӗпе министр таран нумай ҫул халӑхшӑн чунне парса ӗҫленӗ Крета Валицкая Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл республика тата Шупашкар хулин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ӗҫ картлашкине Крета Лазаревна 1959 ҫулта мамӑк тирпейлекен комбинатра пир тӗртекенрен пуҫланӑ. Пӗрре мар тӗрлӗ шайри депутат пулнӑ, хӗрарӑмсен канашӗнче вӑй хунӑ, 40 ҫул ытла ертӳҫӗре тӑрӑшнӑ. Вӑл шутра комсомол тата парти тытӑмӗсем, республика тата хула шайӗнчи должноҫсем. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫынни Чӑваш Ен ӗҫ министрӗнче те, тӗп хула пуҫлӑхӗн ҫумӗнче те тӑрӑшнӑ. Ҫав ҫулсенче экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри ҫитӗнӳсемпе пӗрлех хулана хӑтлӑх кӗртессипе нумай ӗҫленӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркне йӗркелесе ҫитернӗ, Мухтав монументне вырнаҫтарнӑ. Паян Крета Валицкая тивӗҫлӗ канура пулсан та пурнӑҫ таппинчен юлмасть. Ӑҫта мӗн ҫӗкленет е уҫӑлать, хула аталанӑвне сӑнасах тӑратӑп тет. Проблемы были серьезные. Ҫивӗч ыйтусем сахал мар пулнӑ. Горисполкомсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Эпир пуринпе те туслӑ пулнӑ. Татса пама пултарайман япала юлман пулӗ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӑнӑҫлӑ пулас тесен чи малтан хӑйсене тытма, ҫынлӑх пахалӑхӗсене упрама пӗлмелле. Хальхи ертӳҫӗсен ӗҫне мухтатӑп. Паян ӑна хисеплӗ ята илнипе саламлама пӗр вӑхӑтра ӗҫленисем, унран тӗслӗх илсе пурӑнакансем пухӑнчӗҫ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗн администрацине ертсе пыракан Юрий Васильев та 2000-мӗш ҫултанпа Крета Лазаревнӑпа пӗрле ӗҫленӗ. Крета Лазаревна вӑл тӗрлӗ государство тата муниципаллӑ влаҫ шайӗсенче должноҫсем йышӑннӑ пирки ну, пирӗн те у вӑхӑтри начальник пулнӑ. Эпӗ ӗҫленӗ у вӑхӑтра Ленин администрацийӗнче, вӑл хула администрацийӗнче пӗрремӗш заместительччӗ. И унӑн ыйтӑвӗсем, унӑн хушӑвӗсем пирӗншӗн вӑл пулнӑ саккун мӗн пек. Эпир чӑнах та питӗ ӑна ыр суннӑ, эпир унпа мухтаннӑ, и ун ӗҫӗ-хӗлӗ вӑл пирӗн вот пирӗншӗн вӑл учитель пулнӑ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртас йӑла 1980-мӗш ҫултанпа пуҫланса кайнӑ. Паян 35-мӗш хут ҫак ята парса чысларӗҫ. Сума тивӗҫнӗ ҫынсен йышӗнче Крета Валицкая тӑваттӑмӗш хӗрарӑм пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Резюков.